Haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana ʻāpī, tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou, e ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou, tō Niʻa Mataʻi nei, tō Raro Mataʻi, te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae mā, e tae roa atu i te pae Matuita mā, ʻia maitaʻi roa tātou i raro aʻe i te aroha o tō tātou Atua, i roto i te fārereiraʻa nō tātou. ʻOutou atoʻa e ʻāpeʻe mai nei i te faʻanahoraʻa nā niʻa iho i te tahua natirara, ʻoutou i rāpae aʻe ia Pōrīnetia, e tē tūʻati mai nei ʻoutou i niʻa iho i te faʻanahoraʻa nei, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. Nō reira, tē hinaʻaro atoʻa nei te manaʻo atoʻa e faʻatae i te tāpaʻo o te aroha, ia rātou atoʻa e pārahi ra i te fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i niʻa iho ānei ʻoutou i tā ʻoutou mau vāhi ʻohiparaʻa, ʻaore rā tē tere haere ra ʻoutou nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻia ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i raro aʻe i te haʻamaitaʻiraʻa a tō tātou Atua. Nō reira, e hinaʻaro noa nei te manaʻo e faʻaara atu ia tātou, nō teie hepetoma tāʻatoʻa, e haruharuraʻa ia teie tā tātou. I teie poʻipoʻi ʻāpī, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻiraʻa mai i tō tātou ʻorometua Noho. Nō reira, tō ʻorometua Noho, ʻia ora na maitaʻi ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te fārereiraʻa nō tātou. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i teie tuatāpaparaʻa ʻāpī. Māuruuru atoʻa i te Atua, tei feiā atoʻa e ʻāpeʻe mai nei tā tātou faʻanahoraʻa nō teie poʻipoʻi. Tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, tē haʻapaʻo mai ra i te tereraʻa maitaʻi, nō niʻa i te mau pitopito, e tae noa atu i tō ʻorometua Herehia, tei ʻāmui atoʻa ia tātou i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Noho, ʻoia, e fāriʻi atoʻa mai tātou i te poʻipoʻi i tō tātou ʻorometua Herehia, ʻānere, ʻia ora na maitaʻi tātou i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na taeaʻe Nevada, ʻia ora na tō ʻorometua Noho, e te taeaʻe Mauna, tātou tei ʻāmui mai i te poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua, hau atu ā tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tē ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te mau mahana atoʻa, nā roto i te reo Farāni, nā roto i te reo Tahiti, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Herehia. E hou tātou e haere roa atu ai i mua, ani noa ana vau i tō tātou ʻorometua Noho, tō ʻorometua Noho, nehenehe ānei ʻoe e ʻāmui ia tātou i roto i te tahi pureraʻa mātāmua roa nō tātou. Māuruuru maitaʻi. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova, māuruuru mātou iā ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, nō teie taime tā ʻoe e vaiiho ia mātou, e nehenehe mātou e tuatāpapa i tā ʻoe parau. Pārahi mai te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou, arataʻi i teie faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa, e haʻamaitaʻi i te mau taʻata atoʻa e ʻāpeʻe mai nei i teie nei mau haʻapurororaʻa. Haʻamaitaʻi mai ia mātou, hōroʻa mai te ʻāʻau faʻatura i tā ʻoe parau, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Noho, tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira, hou tātou e haere mai ai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi, e ani noa ana vau i tō tātou ʻorometua Herehia, e nehenehe ānei ʻoe e rave mai i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou e hiʻo mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi Nevada, e mai tā tātou i faʻaroʻo na i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻōmua mai tātou te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī, ʻua ʻōmua atoʻa mai tātou i te tahi tuatāpapa ʻāpī, hau atu ā te tahi puta ʻāpī, tā tātou i tuatāpapa i te roaraʻa o teie tuatāpapa, ʻoia hoʻi te puta nō te Exodo. Teie nei rā, i roto i te ʻohipa, i te tuatāpaparaʻa tā tātou i ʻāparau nei, tā tātou i faʻaroʻo nei te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻōmua tātou i te ʻiritiraʻa i te puta, te puta Exodo. Hau atu ā, i niʻa terā, i niʻa te manaʻo ē, mea nāfea te mau ʻohipa, te ʻohipa i te tupuraʻa, ʻa tāpae ʻo ʻĪteraʻera i ʻAifiti. Mea nāfea tā te Atua, tō te Atua faʻanahoraʻa, ʻia tāpae ʻo ʻĪteraʻera i ʻAifiti. Mea nāfea, e aha te mau ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua, ʻia nehenehe atoʻa ʻo te Atua e ʻiriti mai tōna pupu taʻata nō roto mai ʻAifiti. Mea nāfea tō te Atua ʻōpuaraʻa i te māʻitiraʻa te tahi taʻata nō te arataʻiraʻa mai ʻĪteraʻera, rāpae mai ʻAifiti. Tā tātou ia e ʻōmua mai, tā tātou tuatāpapa i roto i te puta, roto i te puta Exodo. ʻA parau tātou i te parau nō te pupu taʻata a te Atua, e vai nei i ʻAifiti, e aha te ʻohipa e tupu ra i ʻAifiti. ʻUa ʻāparau atoʻa tātou i te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei, e tupu ra i terā anotau, Hau atu ā, hou te Atua piʻi ai tōna tāvini ia Mōte, e mea nāfea te reira mau ʻohipa i te tupuraʻa. E hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru i te Atua, nō te aha, nō te mea, i roto i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, tē vai ra te faʻanahoraʻa tā te taʻata e faʻanaho nei, tē vai atoʻa ra te ʻōpuaraʻa tā te Atua e ʻōpua nō tōna pupu taʻata. E ʻua faʻaroʻo atoʻa tātou, e ʻua tuatāpapa atoʻa tātou, ʻaita atoʻa te Atua i vaiiho noa i tōna pupu taʻata i ʻAifiti, ʻua tono ra i te tahi tāvini, e ʻua rave i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia nehenehe te ʻōpuaraʻa faʻaoraraʻa ʻia tae nō ʻĪteraʻera. Tā tātou, ʻua mātau tātou te mau ʻāʻamu, ʻua haere rā tātou i roto i te faʻahohonuraʻa, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, te mau ʻohipa atoʻa i tupu, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, i ʻōpuahia e tō tātou Atua, nō te pupu taʻata nō ʻĪteraʻera. Terā rā tau, ʻia faʻahoʻi anaʻe mai tātou nō tō tātou tau, ʻua ʻite tātou te ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua nō tātou ia. Terā ia te tahi mau parau, mau pūʻohuraʻa, i roto i te mau manaʻo i faʻahitihia i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, hau atu ā, i roto i te ʻōmuaraʻa, i roto i te tātararaʻa, te ʻōmuaraʻa o teie puta ʻEtoto. Terā taeaʻe Nevada, nō te haʻapoto noa raʻa i te mau manaʻo i faʻahitihia i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻIa, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Herehia, i roto i teie mau parau pūʻohuraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. I teie hepetoma ʻāpī, e tumu parau ʻāpī ā tā tātou, ʻoia hoʻi tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te puʻu ʻaihere ʻama, te puʻu ʻaihere ʻama. Teie nei, hou tātou e haere mai ai i niʻa iho i te reira, e taiʻo atu ai tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma taʻatoʻa, i roto i te ʻEtoto, i te pene 3, ʻīrava 7, e tae mai i te ʻīrava 8, taiʻo atu au te reira nō tātou. ʻEtoto pene 3, ʻīrava 7, e tae mai i te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra Iehova, ʻua hiʻo pāpū vau i te pohe a tōʻu ra mau taʻata i ʻAifiti. E ʻua faʻaroʻo vau i tō rātou auē, i tā rātou mau faʻaau ʻohipa. E ʻua ʻite hoʻi au i tō rātou ʻoto. ʻĪrava 8, e i haere mai nei au i raro nei, e faʻaora ia rātou i te rima o tō ʻAifiti, e arataʻi ʻē mai hoʻi ia rātou i taua fenua ra, i te hōʻē fenua maitaʻi, e te ātea, e fenua e pihaʻa noa mai ai, pihaʻa noa mai te iū e te meri, i te fenua nō te ʻāti Tanaana, e nō te ʻāti Heta, e nō te ʻāti Amori, e nō te ʻāti Periti, e nō te ʻāti Hevi, e nō te ʻāti Ieputi ra. Terā riʻi tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma taʻatoʻa i roto i teie tuatāpaparaʻa nā tātou. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, tē vai ra te tahi hinaʻaro tō te Atua maoti rā, i te haereraʻa e faʻaora i tōna pupu taʻata ʻĪteraʻera, i te fenua faʻatītīhia ai rātou i te fenua ʻAifiti. Terā rā, e ʻōmuaraʻa parau nā tātou, tē vai ra te tahi piʻiraʻa tā te Atua e nehenehe atoʻa e taui i te parau o tō tātou oraraʻa. Terā rā, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻite ē, i roto i te reira piʻiraʻa tā te Atua, ʻia piʻi mai te Atua ia tātou nō te tahi tāpura ʻohipa tāna hinaʻaro ra e tono ia tātou, nehenehe ia tātou e parau ē, ʻo te reira ia te tahi faʻanahoraʻa hau atu ai te maitaʻi, tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou. Terā rā, i roto i te ʻōmuaraʻa, mea huru fifi riʻi. E ʻohipa e tupu i niʻa iho i te tāvini tō te Atua, ʻoia hoʻi ia Mōte, i te taime i te Atua a piʻi mai ai ia Mōte, nā roto mai i teie puʻu ʻaihere ura ra, te ʻama ra, tō te Atua ia paraparau iāna, ʻaita atoʻa i ʻōhie ia Mōte i te pāhonoraʻa i te reira piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai ra i niʻa iho iāna. Nō reira, te mau ʻāʻamu ia, te mau parau ia tā tātou e tuatāpapa mai i teie hepetoma, e ʻōmua tātou i teie atoʻa poʻipoʻi ʻāpī, nā roto i te reira tumu parau ʻoia hoʻi, teie ia fārereiraʻa nō Mōte e te Atua, i roto i teie faʻanahoraʻa piʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro nei e faʻatae ia Mōte. Nō reira, haere mai tātou i niʻa iho i te tuhaʻa mātāmua roa, I roto paʻi ia te tuhaʻa dimanche. Te uiraʻa tā hinaʻaro ra, e uiraʻa mātāmua roa tā hinaʻaro ra e faʻatae atu i tō tātou ʻorometua Noho. Nā ʻō ra paʻi te uiraʻa, e aha te huru o te oraraʻa a Mōte, nā mua aʻe te Atua e piʻi mai ai iāna, mai roto i te puʻu ʻaihere hura ra. E aha tāna ʻohipa? E aha paʻi te huru Mōte, nā mua aʻe rāua ʻa parau ai. Nā mua aʻe te Atua ʻa tiʻa mai ai mai iāna nā tō teie puʻu ʻaihere e ʻama nei. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua. Māuruuru taeaʻe Nevada, tā tātou uiraʻa nō te poʻipoʻi, mai te faʻahiti atu nā te roto tātou i te haʻapiʻiraʻa nūmera 2 i teie nei hepetoma. Tei niʻa ia tātou i te ʻāʻamu o Mōte, mai te taime o te puʻu ʻaihere haere mai ai. Terā rā, ʻia ʻite ʻoe uiraʻa, e aha paʻi te oraraʻa o Mōte nā mua i tiʻa ʻoia fārerei i te Atua i roto i te puʻu ʻaihere. ʻIa moʻe tātou ē, ʻua fānauhia ʻoia i ʻAifiti, ʻua paʻari ʻoia i reira, ʻua fānaʻo atoʻa ʻoia i te mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai i te Faraō, e ʻua fārerei atoʻa ʻoia i roto i te parau o te hāmani-ʻino-raʻahia, ʻaore rā te haʻamouraʻahia te mau ʻaiū fānau ʻāpī, i roto i te oraraʻa o ʻAifiti, e tei roto atoʻa Mōte i te reira puʻe ʻāʻamu i te reira taime. Teie nei, ʻia tae te hōʻē mahana, tē mātaʻitaʻi ra Mōte i te huru māuiui, te huru tītī, tā teie nūnaʻa ʻAifiti e rave ra i niʻa iho i tōna iho nūnaʻa. Teie nei ʻua pāpū maitaʻi ia tātou ē, tōna hinaʻaro rahi ʻia mātaʻitaʻi ʻōna i tōna nūnaʻa ra, tei roto ia i terā manaʻo ē, hinaʻaro ʻōna e faʻaora. ʻAhani nei te ʻaiāna e ʻiriti mai tōna nūnaʻa mai roto mai i teie faʻatītīraʻa. I te ʻohipa ia tāna i rave i te taime i ʻite ʻōna i te taʻata ʻAifiti i te raveraʻa, parau tātou e te tāʻiriraʻa i niʻa iho i teie nei taʻata Hepera, teie nūnaʻa i tōna. Teie nei ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa i tupu i muri iho mai. ʻUa haʻapohehia e ana, ʻua taparahihia e ana haʻapohe teie nei ʻāti ʻAifiti, e ʻua tanuhia ana i roto i te one. Teie nei muri mai, ʻua horo ʻōna e tāponi, ā. Te reira horo te haereraʻa ʻōna, e ʻua faʻaroʻo te Faraō ē, tē vai ra hōʻē ʻohipa tā Mōte i rave. Teie nei ʻua haere ʻoia i tōna tere, ʻua haere ʻoia i tōna tere, i roto i tōna tere ra, tupu atu e paʻi ia teie fārereiraʻa i teie tamahine tā Ietero, teie taʻata nō te ʻāti Mitiana. Teie nei, ʻua tupu ia te hōʻē faʻanahoraʻa ē, ʻua fāriʻi ʻo Ietero ʻia nehenehe ʻo Mōte ʻia faʻaea mai ia Tipora. E ʻite tātou i te reira i roto i te Exodo pene 2, ʻīrava 21. E i roto i te reira mau taime, ʻua hōroʻa-atoʻa-hia te fānaʻo ia Mōte ʻia tīaʻi i te nana māmoe, i muri noa mai te mouʻa nō Hopera, nō Horepa, te vāhi te reira i reira te Atua i te faʻaʻiteraʻa mai iāna, i niʻa ia Mōte. Teie nei te vāhi tā tātou e ʻite ra i ʻō nei, 430 matahiti tō ʻĪteraʻera māuiuiraʻa i ʻAifiti. I roto i te reira autaraʻa tō rātou, i roto i tā rātou auēraʻa, mea nā reira te Atua e ʻōpua ai ē, e pāhono paʻi. ʻIa nehenehe te Atua ʻia haʻafaufaʻa i tā rātou piʻiraʻa. Teie nei ʻua māuiui rātou i ʻō, pāhono te Atua. Teie nei i te taime Mōte e pārahi noa ai i ʻō i ʻAifiti, ʻua manaʻo hoʻi ʻōna, ʻōna atoʻa te faʻaora. Parauhia paʻi ia te reira taime ra, ʻōna paʻi ia te tīaʻi ia. Nāna e mātaʻitaʻi ʻōna i tōna mau taʻata tē hāmani-ʻino-hia ra, ʻaita i maraʻa iāna i roto i te hāmani-ʻino-raʻa i ravehia ra. ʻUa ʻōpua ʻoia e faʻariro iāna mai te hōʻē tīaʻi faʻaora. Terā rā, ʻua ʻite tātou ē, e ʻaita e tae atu ra i te taime. E te ʻohipa i tupu i muri iho mai ra, ʻua horo atu ʻoia. I roto i terā hororaʻa tōna, tē haʻapaʻo noa ra ʻōna i te māmoe, e aha te ʻohipa i ʻitehia ra, tē fā mai ra ʻoia, teie pū ʻaihere ʻama i mua iāna i taua hora ra. Teie nei tē ʻite ra tātou i roto i te tuhaʻa mātāmua, te māuiui o te nūnaʻa o te Atua, tē vai ra te manaʻo maitaʻi i roto ia Mōte e pāhono paʻi, faʻariro iāna i te tīaʻi faʻaora nō te rave i te hōʻē ʻohipa nō tōna nūnaʻa, terā rā, ʻaita e tae atu ra i te taime, ʻaita e tae atu ra i te hora e au iāna e rave i te reira taʻahiraʻa. E aha te ʻohipa i tupu mai, ʻua tae mai te pohe, ʻua tae atoʻa mai te manaʻo hāmani ʻino, horo ai ʻoia, i muri mai i te reira, i reira te Atua i ʻite ra tātou i tā tātou ʻāʻamu ē, i reira te Atua i te piʻiraʻa iāna i te taime ra, e piʻi vau iā ʻoe, faʻahoʻi vau iā ʻoe i ʻAifiti i te taime. ʻUa ʻite tātou i te ʻāʻamu i muri iho mai ē, ʻua tupu te mau faʻataupupūraʻa, te mau ʻōtoheraʻa. Nā mua atu i te reira, ʻaita e ʻōtoheraʻa, faʻariro ʻōna iāna i te tīaʻi faʻaora nō te faʻaora i te taʻata ʻāti Hepera. ʻIa ū teie fifi, Teie taime ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻaore e hoʻi i ʻAifiti. Terā rā, nā roto i te aroha o te Atua, ʻua rave ʻoia i te reira taʻahiraʻa i muri mai, ā. Te reira riʻi paʻi ia te manaʻo e nehenehe e parau atu i teie taime, i niʻa iho i te oraraʻa o Mōte hou te pūʻoi here. E taʻata teie ʻo tei ora ana i roto i te oraraʻa o ʻAifiti, tei riro, tei faʻariro iāna i te ʻai faʻaora nō tōna nūnaʻa. Terā rā, ʻaita e tae atu ra i te hora e au iāna ʻia rave i te reira. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra. ʻOia mau ā, ʻua riro na ʻōna ei pārahi i te fenua ʻAifiti mai tōna hoʻiʻauraʻa mai, e ʻua tae atu e te mea, ʻua horo mai i te tahi fenua nō te ʻohipa ia tāna i rave, tā ʻoe hoʻi e te ʻorometua Noho i faʻatiʻa mai ra ia tātou. E te tahi mea, e te ʻorometua Herehia, teie ʻoia i mua i teie pū auahi, e teie te Atua e paraparau mai nei iāna. Teie nei, tē vai ra rā te tahi, nehenehe tātou parau ē, ʻua riro te tahi taime nōna ei faʻaineineraʻa nōna e riro mai ʻōna ei arataʻi. Hou ʻoia, hou te Atua e piʻi mai ana, ʻua rave na te Atua te tahi faʻaineineraʻa nōna, hou ʻoia haere mai e fārerei iā Mōte. Teie nei te uiraʻa, e aha te mau faʻaineineraʻa tā te Atua i rave nō Mōte, ʻia riro mai ʻoia ei arataʻi nō tōna nūnaʻa? Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Herehia. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, e haʻamāuruuru atoʻa i te Atua nō te mau haʻamāramaramaraʻa i roto i te ʻāʻamu o Mōte. E nāfea teie mau ʻohipa i te tupuraʻa i roto i tōna oraraʻa. ʻIa faʻatiʻa tātou i te ʻāʻamu o Mōte, e parau paʻi ia tātou ē, mea ʻoiʻoi paʻi tātou tē nā ʻō ra ē. E au e nō ananahi noa e tupu ai terā mau ʻohipa, e parau paʻi tātou hōʻē noa paʻi mahana i muri mai te tahi mahana. ʻIa tuatāpapa ra tātou i te ʻāʻamu o Mōte, tē nā ʻō ra i tā tātou tuatāpaparaʻa ē, ʻua vaiiho atoʻa te Atua 40 matahiti nō Mōte i te faʻaineineraʻa. 40 matahiti tō Mōte ʻiriti, hororaʻa rāpae au ia ʻAifiti, nō te ʻohipa tāna i rave i ʻAifiti, mai tā i faʻatiʻahia e te ʻorometua Noho. 40 matahiti tō te Atua arataʻiraʻa ia Mōte, tāmataraʻa ia Mōte, pēnei e faʻaineine atoʻa ia Mōte, e ʻia uiui paʻi tātou mea nāfea paʻi tā te Atua e faʻaineineraʻa ia Mōte, mai tā te ʻīrava i roto i te Exodo te pene 3 ʻīrava 1 e parau ra, ʻua riro roa Mōte ei tīaʻi māmoe. I roto i te tīaʻiraʻa te māmoe a Ietero, parau paʻi ia tātou ē ʻua riro te reira ei fānaʻo, ʻaore rā ei ʻōpuaraʻa nā te Atua, mea nāfea te Atua i te faʻaineineraʻa ia Mōte. Nō te mea, ʻua ʻite tātou, i roto i te mau taramo atoʻa, i roto atoʻa te mau parabole tā Ietu i faʻatiʻa atoʻa i roto i te ʻEvaneria. E rave rahi mau taime e hiti mai terā manaʻo te parau nō te tīaʻi māmoe. Tīaʻi māmoe nō te aha, nō te mea e aupuru ʻōna te nānā māmoe. E mai te peu ē ʻua topa hōʻē māmoe, mai te peu ʻua moʻe hōʻē māmoe, haere roa te tīaʻi māmoe e tiʻi te māmoe, te māmoe tei moʻe. Teie nei, i roto i te 40 matahiti tō te Atua faʻaineineraʻa ia Mōte, i roto i te hia tuhaʻa, e ʻere i roto i te tahi tuhaʻa faʻatere mai ia Faraō, i roto rā i te tahi tuhaʻa parau tātou haʻehaʻa roa, i roto i te tuhaʻa nō te tīaʻiraʻa i te māmoe. Teie nei 40 matahiti, e parau paʻi ia tātou, teie te tahi fare haʻapiʻiraʻa 40 matahiti, i reira tātou diplôme ai. Teie nei rā, i roto i te ʻōpuaraʻa a te Atua, mai tei faʻahitihia ia tātou i te hepetoma maʻiri nei, te ʻōpuaraʻa a te Atua, e ʻere paʻi ia mai tā tātou i manaʻo ra. I roto rā i te faʻanahoraʻa a Mōte, e parau tātou ē ʻōpuaraʻa tā te Atua, faʻaineine ia Mōte, i roto i te tuhaʻa te tīaʻiraʻa i te mau māmoe atoʻa, e aupuru ra ia rātou 40 matahiti, i reira tō te Atua pū, i reira tō te Atua fāraʻa mai mua ia Mōte i roto i te pūʻoi here. E parau paʻi ia tātou ē, ʻua tae atoʻa ia te taime, 40 matahiti, ʻua tae atoʻa ia te taime e piʻi ai te Atua ia Mōte i taua taime ra. ʻAita paʻi te Atua e haere noa mai, 20 matahiti noa paha, ʻaore 15 matahiti, ʻua tīaʻi roa te Atua, 40 matahiti tō Mōte faʻaineineraʻahia i te Atua, i reira tō te Atua fāraʻa mai nā roto i te pūʻoi here. Haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea te taime, te taime, nō te Atua te taime. Te tau, nō te Atua te tau. E mai te peu ē, ʻaita vau ineine atu ra, e hoʻi mai vau i niʻa iāʻu, ʻaita vau ineine, e piʻi mai hoʻi te Atua iāʻu i te taime e au tōna hinaʻaro. Hōʻē atoʻa ia mai ia Mōte, faʻaineine te Atua ia Mōte, i roto i teie ʻutuāfare tō Ietero, e teie nānā māmoe, i roto i teie faʻanahoraʻa. E aha te ʻōpuaraʻa, nō te mea e tuatāpapa tātou, e ʻāparau tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, te ʻōpuaraʻa, terā ia nānā māmoe e vai ra i ʻAifiti. Tē taʻa ra ia tātou, tē vai ra terā faʻanahoraʻa, te ʻōpuaraʻa, e te faʻaineineraʻa, tā te Atua i ʻōpua nā Mōte, ʻia nehenehe ʻo Mōte e haere atu e tiʻi i te nānā māmoe e vai ra i ʻAifiti. Teie te tahi mau manaʻo nō te pāhonoraʻa i tā ʻoe uiraʻa i teie nei manaʻo. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Herehia nō te mau pāhonoraʻa māramarama maitaʻi. Te reira mau ā te parau nō te faʻaineineraʻahia ʻo Mōte e te Atua, maoti rā e iti e māmoe. E ʻite ʻōna nāhea ʻōna i te arataʻiraʻa i teie mau, pardon, teie mau māmoe i te vāhi maʻa. E ʻia pau te maʻa ra e arataʻi ʻōna i te vāhi. ʻUa faʻaineine maitaʻi te Atua iāna. E te mea, tē tiʻa mai nei te Atua mai roto mai te puʻu ʻaihere, e teie ʻoia e hinaʻaro nei e paraparau i tōna tāvini iā Mōte. Teie nei, ʻia ʻite atoʻa mai tātou, tē vai atoʻa ra te tahi faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i rave mai iā Mōte, maoti rā, i te pāpaʻi atoʻa ra ʻaia i te tahi mau puta i roto i te Faufaʻa Tahito, e nehenehe tō tātou hiʻo mai terā puta a Iopa, e te puta Tenete. ʻIa hiʻo maitaʻi anaʻe tātou i teie paʻi faʻanahoraʻa a te Atua, e rā roa Mōte i mua roa paʻi i te tau i fānauhia ai, teie nei, teie ʻōna e faʻaue nei iā Mōte, e pāpaʻi i te ʻāʻamu. Terā paʻi i roto i te puta a Tenete. Nāhea ia te hōʻē ʻohipa mai te reira i te tupuraʻa i roto i tā tātou hiʻoraʻa ei taʻata, e te paʻi e nehenehe ā, nō te mea e rā roa Mōte i mua, e ʻere roa te ʻāʻamu i muri roa, e ʻua fānaʻo rā teie tāvini tō te Atua, ʻoia hoʻi iā Mōte, i te pāpaʻi atoʻa raʻa mai i teie mau puta, Tenete e ʻoe haere atu ai. Tāpeʻa noa mai rā tātou i niʻa iho i teie mau puta nei, e ʻite ia tātou i te reira fānaʻo tā te Atua i hōroʻa iāna, nō te pāpaʻiraʻa i te mau ʻāʻamu atoʻa o te Pīpīria mai roto mai teie Faufaʻa Tahito. E aha te mea e ʻitehia i reira, maoti rā, te parau ia o te poieteraʻa mai te Atua i teie ao. ʻUa hōroʻahia te reira fānaʻo i roto iā Mōte, i te ʻiteraʻa i te reira mau ʻāʻamu, e nā te Atua iho hōroʻa i te reira mau mea i roto iāna. ʻIa taiʻo mai tātou i roto i te Tenete, ia Tenete, Exodo te pene 3, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 6, e nō te aha te Atua i fā mai ai i mua iā Mōte, ei Atua nō ʻAperahama, nō ʻĪtaʻata, e nō Iatopa, te ʻorometua Noho. E aha paʻi ia te taime e tiʻa mai ai te Atua i mua iā Mōte, mā te parau ē, ʻo vau te Atua nō Iatopa, nō ʻĪtaʻata, voilà. E aha paʻi te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i ʻō nei, i roto i te reira manaʻo tā te Atua e faʻahiti ra i roto i teie mau ʻīrava mātāmua roa. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Noho. ʻOia mau, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie nei hepetoma, parau mau i roto i te ʻāʻamu nō Mōte, i te taime tei mua tātou i te pū ʻaihere. E, i roto i terā pū ʻaihere i faʻaʻitehia mai mua iāna, tē hiti mai nei te reo o te Atua i te parauraʻa iā Mōte ē, ʻo vau terā Atua, terā ia Atua, maoti rā ʻo ʻAperahama, ʻo ʻĪtaʻata, ʻo Iatopa. Nō te aha, nō te mea, ʻo ʻAperahama rā, ʻoia teie taʻata i tuʻuhia te parau nō te faʻaauraʻa faufaʻa, te parau nō te fafauraʻa. E nā roto mai iāna, e tupu mai ai te hui, e maoti rā te parau ia nō ʻĪtaʻata. E tae mai muri iho mai, tae mai te parau nō Iatopa. Nō te mea teie nau taʻata toʻotoru, ʻo rātou tei faʻaauhia te parau nō te faʻaauraʻa, te parau nō te fafauraʻa. Teie nei ʻua hinaʻaro te Atua e faʻahaʻamanaʻo iā Mōte i tōna tau, i teie taime i mua i te pū ʻaihere ē, teie parau tā e parau atu ra iā ʻoe, e ʻere ia nō teie mahana. Haʻafaufaʻa ia i te parau nō te piʻiraʻa a teie nūnaʻa i pārahi nei i ʻAifiti, nō te mea tē vai ra te hōʻē parau tapu, tē vai ra te hōʻē parau faʻaauhia, e ʻo tāʻu i ʻore e nehenehe e haʻamoʻe i te reira. Teie nei ʻo ʻoe, tei roto atoʻa ʻoe i terā. ʻIa ʻite paʻi ʻoe ē, mai te peu faʻaroʻo mai ra ʻoe i teie reo, ʻia parau atu vau iā ʻoe, e riro atoʻa ra ʻo Mōte i te uiui, ʻo vai rā teie reo e paraparau mai ra. Mea nāhea te reo i te paraparauraʻa mai iāna. I roto i te hia faito, i roto i te hia huru manaʻoraʻa, hinaʻaro ai teie reo e parau iāna i te hōʻē parau pāpū. Hinaʻaro ai te Atua e faʻahaʻamanaʻo iāna ē, Mōte, teie reo e parau atu nei, terā ia reo i parau iā ʻAperahama ē, faʻaruʻe i tō ʻoe fenua, faʻaruʻe i tō ʻoe fētiʻi, faʻaruʻe i tō ʻoe nūnaʻa, hōpoi vau iā ʻoe i te vāhi tā i parau atu iā ʻoe. Terā reo i parau ia Aperahama, terā atoʻa ia reo i parau ia Itaata, terā atoʻa ia reo i parau i niʻa iho ia Iatopa, e ʻita ʻoe e parau faʻahou ia Iatopa, e parauhia rā ʻoe ʻo Iteraera. Teie nei, te reira reo nō te haʻapāpū noa ia Mōte, ʻaita te reo i huru ʻē i teie e parau atu ra ia ʻoe, i terā i parau i tō ʻoe mau hui tupuna. Te vāhi tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, ʻua tāpeʻa te Atua i tāna parau, e tē tāpeʻa noa nei ā te Atua i tāna parau. ʻAita te Atua i taui nei i tāna parau. Tē vai nei te Atua i roto i tōna manaʻonaʻoraʻa, i roto i terā feruriraʻa ē, te mea ʻo tāna i parau, e vaiiho ʻōna i te reira ʻia tupu i tōna tau, i tōna taime, ʻāfaʻi atoʻa ra te Atua i tāna parau, taʻitaʻi te Atua i tāna parau, i te vāhi pāpū, i te vāhi tāna e manaʻo ra ē, e maitaʻi te reira nō te taʻatoʻaraʻa. E ʻo te reira ia te haʻapiʻiraʻa atoʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, i roto i te ʻāʻamu o Mōte i teie taime, te parauraʻa mai iāna ē, Mōte, teie taime, e ʻere teie reo i te hōʻē reo ʻē. ʻO te hōʻē rā reo, tei mātauhia e tō ʻoe mau hui tupuna i te faʻaroʻo, terā atoʻa ia reo tā e hinaʻaro ra e faʻafānaʻo atoʻa ia ʻoe. Nō te aha, nō te mea ʻua ʻōpua ana ʻoe e hinaʻaro ra e tīaʻi faʻaora i roto ia Iteraera i ʻAifiti. Teie taime ra, tē tiʻa mai ra ʻoe i mua iāʻu, tāʻu e hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo ia ʻoe, hou e parau atu ia ʻoe te tahi parau e tua, hinaʻaro ʻia ʻite ʻoe e ʻere teie te reo ʻē, e reo rā teie tei mātauhia i te faʻaroʻo e tō ʻoe hui tupuna, tāʻu e hinaʻaro ra e faʻafānaʻo atoʻa ia ʻoe i teie taime. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, nō te mau pāhonoraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. Tē piri atu ra tātou i te pae hopeʻa nō teie faʻanahoraʻa nā tātou, tau miniti riʻi noa toe ra. E te uiraʻa hopeʻa ia ʻoe te ʻorometua Herehia. E au ia Mōte, e 80 matahiti hou te Atua e parau ai, ʻua ineine ʻoe, ʻoia nō te tuhaʻa ʻohipa tāviniraʻa, tā te Atua hinaʻaro ra e piʻi iāna. Teie nei, e aha paʻi tā te reira e nehenehe e haʻapiʻi mai ra ia tātou nō niʻa iho paʻi te taime, te taime tā te Atua i hōroʻa ia Mōte te faʻaineineraʻa iāna. E ʻiteraʻa mai te Atua ē ʻua ineine maitaʻi ia Mōte, teie te Atua e faʻaue nei te faʻaueraʻa iāna nō te tahi mission, ā? Parau nō te tāviniraʻa. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, e oti mai tō ʻoe manaʻo e pūʻohu roa atu e tātou. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Nevada. ʻOia mau, e te parau nō te taime. Hau atu ā i roto i te piʻiraʻa a te Atua i te tahi mau taʻata, te piʻiraʻa a te Atua ia Mōte. ʻAita paʻi te piʻiraʻa i tae Mōte i roto i te parauraʻa e faʻaʻoiʻoi, ʻaore rā, ananahi noa ʻoe, ananahi noa ʻoe, tono ʻoe iāʻu. Parau tātou i te parau nō te taime, tei roto i te reira i te rima o te Atua, te parauraʻa nō te ʻōpuaraʻa, ʻaore rā te faʻanahoraʻa, te parau nō tō tātou taime, tō tātou tau, tei roto i te reira i te ʻōpū rima o te Atua. Teie nei rā, i roto i te parau nō te piʻiraʻa a te Atua i te tahi taʻata, e parau paʻi tātou e vaiiho tātou nā te Atua e arataʻi. Pēnei aʻe nō te tahi pae hōʻē matahiti, pēnei aʻe nō te tahi pae piti matahiti, i roto rā i te ʻāʻamu nō Mōte, tē nā ʻō ra tā tātou arataʻi haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻUa vaiiho atoʻa te Atua e 80 matahiti, i reira tō te Atua te nā ʻōraʻa ia Mōte, teie nei rā ʻua ineine hoʻi ʻoe, ʻua ineine au i te tono ia ʻoe, e hoʻi i ʻAifiti, ʻiriti mai tōʻu pupu taʻata, nō roto mai te faʻatītīraʻa. Teie nei te parau nō te taime, te parau atoʻa nō te faʻaʻoromaʻi, i roto paʻi ia tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou oraraʻa, faʻaʻoromaʻi atoʻa tātou, i roto i te piʻiraʻa tā te Atua e piʻi nei te Atua, tātou i te Atua, e te Atua ia tātou. Teie nei, ʻia piʻi paʻi te Atua ia tātou, faʻaʻoromaʻi tātou. Teie nei, tō tātou ra taʻata, huru taʻata, terā hoʻi piʻiraʻa mai, terā paʻi tō tātou huru, te piʻiraʻa mai hoʻi te Atua, tē hinaʻaro atoʻa ra tātou te faʻaʻoiʻoi i te mau ʻohipa i te faʻatupu. E au tātou e haʻamanaʻo mai ia tātou i te poʻipoʻi, te tau, e te ʻōpuaraʻa, e te faʻanahoraʻa, nō ʻō mai te Atua ra. ʻIa parau ra tātou e te Atua, ʻia tiʻahia i tō ʻoe hinaʻaro ʻeiaha tō mātou. ʻIa au te mau ʻohipa e tupu nei, i roto i tā ʻoe mau ʻōpuaraʻa. Terā paʻi te tahi mau manaʻo nō te faʻahope-roa-raʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, i roto hoʻi rā i te parau nō te tau, e te piʻiraʻa a te Atua, i roto atoʻa te parau nō te faʻaʻoromaʻiraʻa, nō te mea, nō te Atua te tau, te Atua te tau, te Atua te mau mea atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia, nō te mau pāhonoraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. Terā hoa here mā, ʻua tae atoʻa ia tātou i te pae hopeʻa nō teie tuatāpaparaʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei. E nehenehe te mau parau ʻia tauturu mai e haʻamaitaʻi ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, i tā tātou tiʻaturiraʻa i te Atua. Mai iā Mōte, ʻaita te Atua i piʻi, i au ra te faʻaineineraʻa, e ʻia tae te taime ineine mai teie Mōte, i ʻō ia te Atua e tono ai iāna, nō te haere i tōna pupu taʻata i ʻAifiti. Hōʻē atoʻa ia tātou, vaiiho tātou i te Atua, nā te Atua e arataʻi ia tātou i tō tātou oraraʻa. Nō te ʻōpani roa raʻa, e faʻaoti atu vau i tō tātou pureraʻa. Tō mātou Metua here i te ao ra ʻo Iehova, māuruuru ā, māuruuru ā nō te mau parau tā ʻoe e hōroʻa mai ia mātou, tā ʻoe e haʻapiʻi mai ra ia mātou, te ʻāʻamu nehenehe roa nō Mōte, tā ʻoe e hōroʻa mai e riro te reira ei tauturu atoʻa ia mātou, ʻia ʻite mātou nāhea mātou i te faʻaʻoromaʻiraʻa i mua i tā ʻoe piʻiraʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia faʻaineinehia e ʻoe tō mātou Atua, ʻia nehenehe mātou ʻia ineine, e te taime tā ʻoe e piʻi mai ai ia mātou, nō te raveraʻa i tā ʻoe tuhaʻa ʻohipa. Nō reira tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi mai ia mātou, haʻamaitaʻi tō ʻorometua herehia, tae noa atu i tō ʻorometua noho, tō mātou taeaʻe Mauna, ʻoia atoʻa e ʻohipa nei i ʻō nei, te pū rātio nei, haʻamaitaʻi atoʻa iāna i te tāna tāviniraʻa ia ʻoe tō mātou Fatu. Tā mātou ia pure e faʻatae i mua ia ʻoe, tauturu haʻamaitaʻi atoʻa ia rātou e faʻaroʻo mai nei te mau parau, rātou e mātaʻitaʻi mai nei te mau faʻanahoraʻa atoʻa, tō mātou Atua, e haʻamaitaʻi atoʻa ia rātou pāʻatoʻa. Tā mātou ia pure i te iʻoa o Ietu, tō mātou ia Faʻaora mau. ʻĀmene. ʻĀmene.